Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час өрүү боларын курдук биһиги радиобыт бу кэмҥэ күөх экраҥҥа эмиэ көрөөччүлэрин уруйдуур айхаллыыр эҕэрдэтин тиэрдэр. Бүгүн биһиги саамай олох кэрэтин уһансар итиэннэ олоҕу төрүттүүр ытыктабыллаах күндү учууталларбытын эҕэрдэлиир кинилэргэ сыанабыл, биһирэбил тылларын этэр ураты күммүт. Маннык ураты күҥҥэ бүгүн биһиги норуот Чахчы, саха буолар дьылҕатын, итиэннэ сахалыы кутун илдьэ сылдьар кини чахчы даҕаны сахабын дэнэр үтүөкэннээх хаһыатын сахалыы тыыннаах, көҥүл, куттаах-сүрдээх Кым хаһыат суруналыыстарын биир идэлээхтэрбин, хаһыатчыттарбын кытта аһаҕас эпииргэ кэпсэтэбин. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кыым хаһыат главнай редактора Иван Иванович Гаврильев. Дорообо. Дорообо. Эйигин норуоккаттан Уйбаан диэннэн билэллэр биһи суруналыыстар эйгэбитигэр эмиэ. Итиэннэ Кыым хаһыат эппиэттиир секретарэ биһиэхэ Альберт Капрынов, Альберт Гаврильевич биһиги радиобытыгар эмиэ үлэлээбитэ. Дьон-сэргэ, истээччилэр эйигин эмиэ хаһыат үлэһитин уонна радио үлэһитин туһунан эмиэ курдук билэллэр. Дорообо, Альберт. Дорооболоруҥ. Бүгүн дьэ учуутал күнэ. Бүгүн биһиги өрөспүүбүлүкэбит Ил Дархана бу Сунтаар Поличкинскай лицейин өр сыл салайбыт, учуутал үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, өр сылларга ыччаты иитэн, үөрэтэн, такайан кэлбит Олег Константинович Сосиҥҥа норуодунай учуутал аатын иҥэрдэ үөрүүлээх хонун. Саха Республикатын Оннук. Дьэ итинник үтүө хонунтан биһиги. Бүгүн кэпсэтиибитин хаалыахха. Эһиги медиа бу Бэйэҕит тылгытын төрүт баһылаабыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ, норуокка үтүөнү-кэрэни тарҕата сылдьар дьон бука үтүөкэннээх учууталларга үөрэммит буолуохтааххыт диэн эрэбин. Оннук бөҕө бу. Оннук бөҕө буолла. Отон учууталбыт туһун ахтарбыт ахтаммыт Дьэ баһаалыста. Эйиэни Бүлүү улууһун Баппаҕаайы. Мин Бүлүү улууһун Баппаҕаайыны нэһилиэгэр бастакы кылаастан онускалыы үөрэммит киһибин. Уонна оттон ыһыддьыбытым да иһин, ханна да тиийбитим иһин учууталларбар наһаа махталлаахпын. Наһаа үчүгэй оскуолаҕа, наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммитим диэммин мэлдьи. Ханна да тиийбитим иһин ол кимтэн да итэҕэс билиилээх курдук санамматаҕым. Ол, ол чааһыгар баҕас олох наһаа да үчүгэй билиини биэрбиттэр эбит диэн махтал санаалаахпын. Уонна оттон түгэнинэн туһанан бастакы учууталбар Антонова Августина Николаевнаҕа оттон кини Бүлүү Баппаҕаайты Илбэҥэ нэһилиэгэр олорор. Киниэхэ доруобуйаны, кини онно эдэр баҕайы кыыс саҥа кэл үлэлии кэлэ сылдьар этэ, Өлүөхүмэттэн кэлбит этэ, манна биһиэхэ биһиги да бэйэбит дойдубут киһитэ буоллаҕа дии. Ону киирэн баран бастакы парта, ону мин сааһым итэҕэс киирбит киһи буоллаҕым. Алтабар киирбит этим оскуолаҕа. Ону били испытательнай суруок диэннэри бастакы парта олордон кэспиттэр, ону иннигэр ырайыгар өрө мыҥаан олоробут икки буолан. Ону Ырайын көрөн баран, уу наһаа да кыраһыабай дии саныырбын өйдүүбүн. Хаҥа үөрэнэ киирэн баран. Чэчигэ. Бука дьэ учууталыҥ билигин оттон аҕам хаастаах киһи Баппаҕаайыга оттон эмиэ ыччаты ити курдук бэйэтин холобурунан иитэн, үөрэтэн. Баппаҕаайы уонна саамай элбэх дьоруой ийэлэр нэһилиэктэрэ дии. Баппаҕаайыга 13 герой 13 герой ийэ. Ол онтуҥ бэйэтэ ыалай бүтүн нэһилиэк аҥаара олор оҕолорун оҕолоро билигин бөһүөлэк ыалай бөһүөлэк. Оннук хөпкө этэҕин. Олор оҕолоро үөрэнэн оскуолаҕыттан бары киһи хара буолан тахсыбыт дьон. Мин өйдүүбүн ээ биһиэхэ эмиэ геройбут итиннэ олорор эмиэ уонтан тахха оҕолоох Федора Николаева Федора. Аха, Федора Николаева. Николаева буоллаҕа дии. Кэргэнэ булчут, оччолорго. Уонна кинилэр оҕолоро билигин эмиэ наука кандидата эҥин буоллулар. Онон оттон үтүө иһиргэ үөрэммиккин үтүө учууталларга. Альберт оттон ханнык оскуолаҕа ханнык учууталларга үөрэммиккиний? Мин буоллаҕына бастаан Чурапчы Болтоҥотугар үөрэммитим. Холобур, алын сүһүөх кылааска Анастасия Николаевна Егорова диэҥҥэ Субуруускай аатынан оскуолаҕа үөрэммитим. Онтон дьэ үһүс кылааһы бүтэрэн баран улуус киинигэр көһөн киирэн кылаастарынан көһө сылдьар этибит. Элбэх учуутал үөрэппит ол гынан барантан бүтэһик выпуска буоллаҕына ким Степанида Васильевна Филиппова диэн биһигини иитэн үөрэтэн отон олох киэҥ аартыгар үктэннэрбитэ. Оннуттан идэбин таларбар, дьэ бу тылга сыстарбар хаама улахан олугу Мария Афанасьевна Борисова төрөөбүт литература учуутала уурбут онон мин усталларым тохтордаах уһаны махтанабын. Тобу баччаа кэлиэхпэр үлэһит хамна үлэлээх хамнастаах киһи буолар бороттон туох баар киһи буоларын кулгун барытын оскуолаҕа оҕустахтара. Оннук ээ. Ити Субуруускай аатын оскуола үөрэммиккин дии. Быйыл 122 Быйыл буоллаҕына Субуруускай төрөөбүтэ 125 сыла бэлиэтэнэр. Оннуттан онтон Чурапчыга буолан Хэмэн Оҥородоп аатынан оскуолаҕа үөрэммитим холобур. Ити Хубурускай даҕаны, Ноҕоруодап даҕаны киэн биир болтоҥоттон төрүттээх дьоннор холобур. Чурайтталааһа буоллаҕа дьэ. Чурайттаҕа төрөөбүт Ноҕоруодап. Быйыл итиннэ Чурайттаҕа Инникитин эмиэ үчүгэй баҕай итинник сахалыы куттаах ирдээх эмиэ култуура киинин оҕолору үөрэтэр лааҕыр иҥин тэрийэр итинник кэпсэтии барбыта улахан өрөспүүбүлүкэтээҕи кэмпириэнсийэ түмүгүнэн онон дьэ үтүө иһиртэн төрүттээх Альберт Капрунов уонна оттон биһиги эмиэ народнай учууталбыт Михаил Андреевич Михаил Андреевич Алексеев эмиэ чугас дии баппаҕаайттан алааһа баара буолуо. О, то биир дойдулаах, биир нэһилиэк Вот ини төрөөбүт алааһын ититтебин ол. Ээ, Харбалаах диэн. Харбалаах. Чугас. Дьэ ити курдук үтүөкэннээх учууталларга чахчы даҕаны элбэх дьон билиниитин ылбыт, ытыктанар, кырдьаҕас оскуолаларга үөрэммит биһиги биир идэлээхтэрбит Кыым хаһыат суруналыыстара бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Оттон Кыым хаһыат бу күннэргэ бэҕэһээҥҥиттэн алтынньы төрдүс күнүттэн 14 күнүгэр диэри чэпчэтиилээх сурутууну биллэрдэ. Тоҕо биллэрдигит? Тоҕо биллэрдигит диэн ити билигин бу төрдүс дьыалаттан 14-кэ дылы Россия барытын үрдүнэн Россия почтатын отделениеларыгар халааларыгар бука барыларыгар хаһыакка, сурунаалга бука барытыгар чэпчэтиилээх урдуу декадата биллэринэн Дьэ, турар. ол иһин Ити биһиги ол наһаа кыһанан, э, бүгүн кыныаххаҥ диэн тини биһиги быһаарбаппыт. Дьэ, ону биһиги өйдөтүөх тустаахпыт. Ити курдук төрдүс чыһылаттан 14 эрэ чыһылаҕа диэри бу күннэргэ чэпчэтиилээх сурутуу уонна бу кыымҥа бэйэтигэр эрэ буолбакка өссө күрүлгэн, байдам сурунаалларыгар эмиэ. Ити биһиги тэрилтэбит ыытар. Оттон уопсайынан республика үрдүнэн атын хаһыаттарга эмиэ туруталлар буоллаҕа. Эһиги ситим медиа Ситим медиа бөлөх бөлөх иһинэн сылдьаҕыт. Дьэ билигин ылан көрдөххө, Иван Иванович, эһиги национальнай республикаларга бу кыым хаһыаккыт сурутааччыларын ахсааннарынан бастакы күөҥҥэ сылдьаҕыт. Уонтан тахха тыһыынча буоллаҕа булу. Это уонтан тахсабыт ээ. Дьэ туох диэн бу туһунан биһиги бастайаанна ханна билити лахсы мен эрийэн эрэ барарым буолан эрэр быһыылаах туох диэн. Россияҕа билигин национальнай республикалар бааллар дии. Сүүрбэхас баарый. Татардар, башкирдар, алтайдар, чуваш, удмурт, мордва, оннук матил илнэргэ элбэхтэр. Олор ааҕаттылы Чечня, хотуга сиэтиэҥин диэбит курдук. Олорго барыларыгар бэйэлэрин тылларынан тахсар хаһыаттаахтар. Олортон барыларыттан национальнай тылынан тахсар хаһыаттарга бу биһиги кыыммыт, быһытар холобур кыыммыт, бу биһиги кыым хаһыаппыт саамай тираһынан хаамай улаханнара. Маны арда куотар. Атыттары атыттар кеттері кыры кыччыгыйдыы баҕай буолар. Дьэ, Альберт ини эн бэйэҥ хайда токкуйдугунуй? Тоҕо итинник атыттар киэннэр кыччыгый буоларый? Эһиэнэ тираһа уонна хуртааччыта. Эн ханаҕар бу хурналыыс киһи бэйэҥ ини хайдах Олох удургутук көрдөххө туохпан. Атыттары ким да аахпат буоллаҕа диэбитэ. Биһиэнин буоллаҕына хахан уруота хомуга ааҕа үөрүйэх уонна ааҕар баҕалаах буолан холобур ити элбэх буоллаҕа. Итини истиэхпин баҕарабын. Аны холобур атын туохтарга регионнарга туох буолааччы били Чэ, дьаһалталар, администрация били күүһүнэн игин модьуйан туһурутуу баар буоллаҕына, биирдиилээн аҕаччы хурутар буоллаҕына биһиэхэ ити оннук оһуох ити дьон бэйэтэ баҕаран хурутар. Ол аата хаха дьоно ааҕыан баҕарар уонна оттон ааҕа үөрүйэх диэн. Отто былырыын этэ дуу, биһиги бу саамай ааҕар регионунан ааттаммыппыт дии. Биһиги уопсайынан үйэ тухары хаамай ааҕар региоммут быһыылаах дии саныыбын мин холобур. Уонна ити хаһыаттары мөлтөх буолан хуртал хурпаттар диэн хайдары аахпаттар диэн хайдары Толоос соҕустук. Хаһыаттары мөлтөх Ми кыһаллаha тыллар, коллегаларбытын билэттиибит. Просто тылларын туруга тыл туруга ыһыллар буолла, хатарыйар буолла. Ити холобур Чечняҕа балтараа мөлүйүөн киһи олорор диэн дии. Балтараа мөлүйүөн киһи. Чеченнэр бэйэлэрэ ити мононациональный диэн атын улахан омукта уоҕунна кинилэргэ. Основном чеченнэр бэйэлэрэ олороллор. Ол гынан баран оскуолаҕа кинилэр төрөөбүт чечен тылынан предметтэри үөрэппэттэр. Бийэ холобур үһүс кылааска дылы Сөпкө этэҕин. Алын сүһүөх кылааска Ити эмиэ төрүөт саха буолар. тылынан үөрэтэр буолла. Кинилэргэ чечен тылын бастакы кылаастан ыла предмет быһыытынан үөрэтэллэр. Математика, ҥин оннуҥ манны изоҥин диэбит курдуктары бүтүннүүтүн нууччалыы үөрэтэллэр. Инньэ гынаннар кинилэргэ төрөөбүт тылларынан кэпсэтэрин бары кэпс көрдөххүнэ бүтүн улаблабарга саҥарар курдуктар эрээри кэпсэтиэрэ тыла бар хуругунаан иҥин кинигэннэн иҥининэн туохтааһын бэйбэлэрин кытта нууччалыы хуруйсаллар. Ити. Бэл ити Херии хаҕана Шамиль Басаев, били ким Хамзат Гелаев кытта боевиктар буоллаҕа. Ислам боевиктара диэн аатырар дьон бэйбэлэрин кытта нууччалыы хуруйсаллар этэ холобур. Аны билигин бу кыым 100 сыла биир үйэ буолла. Оччолоргуттан ити хас сыллааҕыный? 1900 Сүүрбэ биир. 21 сылга буоллаҕа дии. Манчаарыттан хаҕалаан дьэ күн бүгүнүгэр дылы. Бу кэһиги бу 100 сыллаах хаһыат ааҕааччыларгыт эмиэ саастаах буолуохтаахтар. Соторутааҕыта баары диэһиэхэ бу ырыа ыллыыллыы кыым 95 саастаах ааҕааччыта этэ дуу Сунтаарга. Сунтаар Аллыҥатын олохтооҕо Тамара Ильинична. Бологурова диэн. Бологурова, Батурова диэн ду. Аха, чите араспаанньам намыппын. Тамара Ильинична диэн. Көрөр буоллаххына эҕэрдэ. Кырдьык даҕаны саамай эми биир аҕам хастаах. Өссө аҕа хастаахтар баҕар бааллара буолуо дьүс. Ол иһин итейитем. Дьэ итинник ол аата бу ааҕар көлүөнэбит чахчы даҕаны сурутар. Отто дьиэнньикитин дьылҕабыт хайдах буолуох курдугуй уопсайынан бэчээккэ. Аахпат көлүөнэ бу билиҥҥи эдэр ыччат гаджетка киирэн, туох баар ити социальнай сетькэ эҥиҥҥэ киирэн, дьиэнньики хайдах туох туруктаныах дьылҕаныах буолуохпутуй? Титинни ким кэпсии? Альберт Иккиэн санааҕытын истиэхпит. Отой мен санаабар кырдьык туох эти урут мен бастаан үлэҕэ киирбитим этиһин уонта тахса сыл буоллаҕа дии. Уонна айан бөҕөтө айанныыбыт, ону көрсүһүүгэ тиийэҕин, кулуупка киирэҕин, киһи буолный бол отучча отуонча киһи ардыгар биһон кытта тиийэ киһи баар буолар этэ. Ону буоллаҕына те хаас ортолоох, че биһоннарыттан ортолоох алта уончалаан киһи элбэх буоллаҕына, бу кэнники сылларга көрсүһүүгэ кэлэр киһи сааһа били кырыйдар кырыйан били кырдьан иһэр. Эдэр киһи хуоҕун кэриэтэ буолар, баар да буоллахтарына да били кулууп үлэһиттэрэ ду дьаһалта үлэһиттэрэ ду киирэн олорор буолар, онон чиди ааҕар көлүнэ сыыйа баран иһэр быһалаах. Аны туран бэйэм ол үөлээннээхтэрбин олох аахпаттар диэхпин баҕарбаппын, билигин дьон буолла тугу ааҕар, бэйэни хайыннарар, уоса киһиэхэ бэйэтигэр эс олох туһалаахтыы үөрэтэр пособиены диэххэ дии. Онор ааҕар курдук чэ. Туора бизнеске ду, урбааҥҥа ду сыһыаннааҕы ааҕар курдук. Оттон бу байдам журналгыт мин оннук дьаһаныыбын ээ. Ото оннук курдук буоллаҕа. Олох олох ирдэбилинэн үөскээбит ити журналы ити байдамын. Мээнэ журнал буолбатах ти. Ото туох диэн. Баран хахалыы ааҕыыны кырар даҕатта маннык эс ааҕар үөрэммит киһи ааҕар быһалаах. Эн Өн үйэн тухары бу 30 сааска түйбэ ааска дьэр аахпакка сылдьан баран күн сынааҕан кэлэрин чэбили нууччалыы така шансы Оннук бэрт Өтү үөрүйэх наада. Үөрүйэх наада. Мен холобура хаһыакка үлэлээбитим тиһин ырааттаҕа дии. Ыраата. Урут бастаан үлэлии киирэрим баҕана хаһыакка хуруйар киһи тооктун ырыга элбэх буолар этэ. Ити мин хуруга дьыалларыгар иҥин хаста хаһыакка үлэлии сылдьыбыт. Күҥҥэ хүүрбэлии отуттуу хурук киирэр этэ. Ааҕааччыттан. Ааҕааччыттан. Ток туһурук тахсыбата, тахсыбата иҥин накаас, ток торгуйан олорор. Аны туран киһи барыта ааҕар курдук, эҥин диэн курдук буолар этэ. Онтон бу билигин аҕыйаатар аҕыйаан, аҕыйаатар аҕыйаан, билигин олох урук киириитэ. Хаһан эрэ мин уонтан тахса сыллааҕыта Хакасияҕа, 14 хас сыллааҕыта бул. Хакасияҕа сылдьан бараммын редакцияларыгар киирэн баран төһө урук киирэрий диэбиттэрин нэдиэлэҕэ биир эҥин урук киирэр диэбиттэрин оо ордоохторуо диэн Тол аһынаһан аабытым онтубут билигин аа дьэ бэйэбитигэр тиийэн кэллэр кэлэн иһэр кэллэр кэлэн иһэр. Дьэ ити дьылҕатын кэпсэтиэхпит биһиги Альберт уонна Иван билигин биһиги кылгас биллэриилэргэ тохтуубут күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит уонна ааҕааччыларбыт кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн биһиги Кыым хаһыат тула салгыы кэпсэтиэхпит. Сурутуулаах чэпчэтии бый 14 күнүгэр диэри. Бу күннэргэ бэҕэһээҥҥиттэн алтынньы төрдүс күнүттэн 14 күнүгэр диэри хаһыаттарга чэпчэтиилээх сурутуу барар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кыым норуот хаһыатын сахалыы куту-сүрү иҥэрэр итиэннэ норуот дьылҕатыгар чахчы даҕаны бэлиэ суолу-ииһи ыйыыны-кэрдиини уурар Кыым хаһыат биир идэлээхтэрбит биһиги хаһыатчыттар кэлэн олороллор. Онон дьэ биһиги ааҕааччыларбыт истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиги дьэ кинилэри кытта эмиэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэр, санааҕытын үллэстэр бу түһүмэҕи куоттарымаҥ. 32 00 6 уонна 32 11 6 6. Үчүгэй диэн эһиги бу ааҕааччыларгытын кытта олох ыкса биир ситимҥэ үлэлиигит. Сибилигин эһиги бу студияҕа кэлэргитигэр дьэ сүүйүүлээх сурутааччыларгыт ааттарын билэн, кинилэри эҕэрдэлээн, бука оттон улуустарга олорор ааҕааччыларгыт өссө ситэ билэ иликтэрэ була баһаалыста билиһиннэриэххэ. Өкчө туох диэн, 2021 сыл икки саҥаарыгар биһиги бу Кыым хаһыат 100 сыла туоларынан 101 истээх сүүлээх урутуу диэн буолбут эһэп. Оонньоппуппут, онно тыһынча тыһыынча кэриҥэ 1073 кэриҥэ киһи холобур квитанциятын ыыппыта уонна ол ыыппыт дьоннор бары сүүлээх оонньууга кытыннылар. Ону бүгүн ити сарсыарда 11 чаастан Инстаграмҥа быһа биэриинэн оттон бириистэри оонньоттубут. Оннуттан бу биһиги уон сүрүн бириис хаһаайынын холобур билин ааттыахпытын баҕарабыт. Дьэрэх, улуустарын этиэххин хөп тол бер. Улуустара бааллар эһэ. Этэн бөҕө буолла. Онно туох да кистэл суох. Иван ачыкыта уох көрөр эбиккин дии суруксут киһи. Чөчүгэ. Так, чэ туох диэн. Аамай сүрүн бирииспит Гольфстрим оҥочо мотуора. Тый. Ким ылла ханнык Гольфстрим моҥочо мотуора 12 тыһыынча холкуобайдааҕа бит сөп. Ону Горнай Бэрдьигэстээҕэр олох Горнай Бэрдьигэстээҕэр олохтооҕо Ымыы Попова Чэбдик уулуссатын 21 нүөмэригэр олорор. Уулуссатын ааттаама. Сөп. Чэчүгэ. Так, онтон иккис бириис 35 тыһыынча холкуобайдаах Даймонд Тур сертификата Муома хонуутугар олохтоох Черова Марияҕа барбыт эбит. 30 тыһыынча холкуобайдаах телевизор Сунтаар Маар күөлүн олохтооҕо Горохова Александра Алексеевнаҕа тиийбит. 25 тыһыынча холкуобайдаах индезит холодильник Хаҥалас булгунньахтааҕын олохтооҕо Клавдия Андрееваҕа тиийбит. Клавдия Михайловна Андрееваҕа. Так, биһиги генеральный директорбит Владимир Степанов бэйэтин тус бэйэтин аатыттан 10 тыһыынча холкуобайдаах харчы бириэмийэ оҥорбута, туруорбута. Онтукайын Анаабыр Сааскылааҕын олохтооҕо Бетюнская Раиса Ивановна диэн ылбыт. Так, биһиги бу Кыым хаһыат кэриспэндиэнэ Саргылаана Багынаанова биһиги кэллиэгэбит, үлэһиппит, кини бэйэтин митиннэ урутуга наһаа уйаннык сыһыаннаһар. Кини бэйэтэ 10 тыһыынча холкуобай хаччыны бэйэтин хамнаһыттан туруорбутун Сунтаар Элгээйитин олохтооҕо Саввинов Захар Ильич ылбыт. Тити курдук. Дитини хайдах эһиги баһардыгыт? Ити били дьоллоох сыыппараннан дуу алҕаска? Биһиги туоха, биһиги уонна тахха хыл буолла мо оннук онньун тэттейбит. Өссө ким даҕаны били хаҥалыы илигин аан бастаан чэ бу хаһыакка маннык диэн киллэрэн быыппыппыт онон боллаҕына барабааҥҥа нүөмэрдэри угабыт манна квитанцияларын ыппыт дьон испииһэктэрэ турар нүөмэр хостонно ол чатыһынча сэттэ сүүс туу 200 500 Почталартан ылабыт данныйдар базатын. Дьэ ити курдук кырдьыктаах уонна олус абылаҥнаах бу Кыым хаһыакка суруппут дьон бүгүн дьоллоох ити бириистэри туттулар. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр уолаттар баһаалыстаан болҕойуоҕуҥ. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Дараба. Альбина Афанасьевна уонна бу Кыым хаһыат үлэһиттэрэ Иван Иванович. Альберт Гаврильевич. Альберт, эһигини бу аан дойду учууталларын күннэринэн уонна 100 сыллаах бу Кыымы саҕан кэлбит хаһыаппытынан юбилейгинэн эҕэрдэлиэ баҕарабын. Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Дорообо, Сандаман. Сөпкө тоҕолоон эттигит. Кыра эрдэхтэртэн аахпыт дьоннор аҕам саастаах барахсаттар суруттарабыт. Дьэ мин 3 сылы быһа эһиэхэ олох таба уонна син балайда бу Кыым хаһыаты аахааччы элбээтин диэн этэ сатаатым даҕаны чолоҕойгутугар туппат дьонноргуттуу хайдахты. Тоҕо иннэ диибин диэ Сандаман. Биһиги суотту тумуллар куораттан олох чугас олоробут. Почта Ама биһиэнэ буолан баран почтабын бороҕоҥҥо баран баран сонуна сүтэн сүтэн кэлбитин кэннэ Сөп, сөп. кэлэр. Эһиги сараары бу суоттуга тумулга почтаны тиэрдинэ. Оччо ааҕааччы элбэх буолуо. Аны эһиги эттигитчи бу чэпчэки диэн. Дьэ сыаната ол чэпчэки төһөнүй? Алта ыйга төһө буоларый? Махтал. Баһыыба иккис ыйытыыны ылан бараммыт эппиэттиэхпит. Баһаалыста. Алло. Истэбит үтүө күнүнэн. А, дорооболору. Дорообо. Ол үөһээ үттэн дойду баалайа. Дорообо дойду баһылайа. Бүгүн учууталлар күннэринэн уонна эһигини суруналыыстары эҕэрдэлээн тураммын маннык курдук этиилээхпин. Ырыа олох аргыһа доҕуһуоллаах диэххэ, оҕону иитэр-үөрэтэр учууталлар кэннилэриттэн туох да уратыта суох олус түбүктээх үлэлээх суруналыыстар эһиги дьиҥ олох үөһүгэр норуот олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга туруулаһа сылдьар учууталлар уолларгытын билинэн тураммыт, мин саныахпар, Ил Түмэн дьокутааттара ити боппуруоска сөптөөх сокуону ылыныахтаахтарын бириэмэ ирдии турар диэн этиилээхпэр эһиги санааларгытын истиэҕи баарыллар. Махтал. Ханнык окуоҥҥа? Ханнык вопроска этитери? Тугун хите өйдөөбөтүм холобур. Мин эмиэ. Ханнык окуоҥҥа ылыныахтаахтар? Суоттуну быһаарыахха эти. Чере. Быһаарар үчүгэй. Дьэрэ Альберт, пожалуйста. Дьэрэ Альберт. Ото туох буоллаҕа дии. Почта былыр-былыргытын олоҕурбут ырыылаах, ону холобур ол биһиги тиийэммит ол ойоҕоһуттан бэйэбит хантан эрэ массыына булан паромунан туораан, хайаан иҥининэн ол. Ити өйдөөтүм ээ, тини телефонунан эппитэ наһаа үчүгэйдик. Ааспыкка эмиэ эппитэ. Ону эмиэ биһиги наһаа үчүгэйдик өйдүүбүт эрээр, көрдөххүнэ хупудургутук тиэрдиллиэхтээх суол ынырык ырааҕынан эргийэн, сүтэн, оһон, умнуллан, тэмниллэн тиийэн кэлэрин өйдүүбүт эрээри, онуотта биһиги ону кыахпыт тиийбэт. Почталар ону биһиги этэр почта үлэһиттэригэр манна кэлэ сыртахтана хаһан эрэ этэн көрө сылдьыбыт. Бу уоттуларга ити диэки олохтоохторго хайдан наһаа эрэйдэнэн постоянно телефонүүллэр диэн тиэрдэбит эти ааҕааччыларбыт эппиттэр. Почта диэн ол улахан хабыылаах аҥаардаах федеральнай тэрилтэ. Онтукай байыаннай аҥаардаах курдук. Ону киирдиҥ даҕаны онно дьаһайан туораттан дьаһайан киирэн барарын эмиэ табыллыбат курдук. Оттон сурук сурулларын уруллар итинник киирэр ити били дьон санаатын тиэрдэбит. Тиэрдибэт Ото суот тоҕуруоттаах кыдьы курутуута кыра. Ити кини дьиҥинэн хандаманың эмиэ төһөпкө этэрэ. Оннук эбитэ буоллар, сурутааччыгы төссө элбэх буолуо этэ диэн. Кини үчүгэйи баҕаран этэрэ өйдөнөр Оннук ээ. Ити дойду баһылай ити эппитин биһиги оттон эһиэхэ туһаайабыт сөпкө этэр, эми учууталлар курдук бу журналистар үчүгэйи, дьону үөрэтэр биир өттүнэ эмиэ диэн. Ол гынан баран ити ханнык окуонан ситэ өйдөөбөтүбүт, өссө истэбит ыйытыыны баһаалыста. Истэбит? Дорообо. Альбина Афанасьевна уонна Уйбаан эдэркээн ити Капрыны оҕобут эпииргэ таххыбыккытынан эҕэрдэ. Тыл үөрэхтээхтэрэ то бары учууталлар дьону такайа биһиэттэн эһиги хаһыат үлэһиттэрэ журналистар отто дьону-сэргэни оҕону-урууну күнү көрүөхпүтүттэн ыла үөрэтэ сылдьар дьон буоллахтыт эбээт бу Горнайтан Дьэбдьиэй Тарасова диэммин. Дорообо Дьэбдьиэй. Мин буоллаанатта дьэ ити кыыммын холобурун олох былыр-былыргаттан ааҕабын оннооҕор бу билигин ити ковидтаамаҥ икки хараҕа суох буоллум кынама кыһыл тылым баарынан көрдөһөммүн күн сиригэр үтүө киһи элбэх сибилигин да суруттара сытабын дьону ыҥыран дьонтон көрдөһөн аахтара сытабын Дьэ маладьыас. Онон кытаатыҥ диибин уонна буоллаҕына ити тарҕатыы чааһыгар буоллаҕына бастайааннай ханнык баҕарар сиргэ нэһилиэккэ даҕаны ыраахха да чугаска да ол бу почта эҥин туохтаабакка ити атыылатарга постоянно сылдьар арааһынай эргэ ити предпринимателлэр бааллар дии. Олору кытта эҥин кыратык хайдары туога бардаһан биһиэхэ манна итинник икки сиргэ үчүгэй баайытык атыылыыллар. Сөп. Ону бээлэрэ хоруйтарбатах дьоннор ону атыылаһаллар, холобура биһи суруйтарбыт дьоҥҥо почтальоннар аҕалаллар. Онон мин ити мин баҕа санаам диэн өссө элбэх сахабыт сирэ дьиҥ саха хаһыатын, дьиҥ саха тылын, өһүн, тыынын кыымтан ылаҕыт, ылыаххыт даҕаны. Онон ити кыыммытын олох сөҕүрүппэккэ суруйтара туралларыгар баҕараммын таххыбыккытынан эҕэрдэлиибин. Таарычча радиоҕа таххыбычча туох баар истэр учууталлары бүтүннүлэрин эҕэрдэлиибин. Махтанабыт дьэбдьи. Сөп ити туох диэн ити сандаман маан сыананы ыйыппыта уонна ити дьэбдьи эмиэ ити бу хамсык кэмэ диэн онно түбэһэн маннык диэхпин сөп ити хаһыат холобур чэ кыым бэйэтэ холобур бастакы зонаҕа холобур тыһынча кэмэ хэттэ уон тоҕус буолан турар хэ Итиннэ ханнык киирэри бу? Бэтэрэ бэтэрэ Бастакы зона илин эҥээр уонна киин улуустар. Иккис зонаҕа буоллаҕына, иккис зона буоллаҕына туох тыһынча алта мөһөөх биэһон биэс диэн. Ити аадырыска тиэрдэр буоллахха диэн холобур. Ону манна биири билитиэхпин сөп. Ити ааспыт хаһыат нүөмэригэр буоллаҕына ти хыната бэрт кыра хүүрбэччэ отучча хоккуой туохтаах алҕастаах барбыта. Ону буоллаҕына ити почта уонна бу биһиги тэрилтэбит маннык компьютер программа ааҕан таһаарар, бачча маннык маннык буолар диэн. Онно ити программа кэһиллэн ити отут дуу хүббэ дохоккуобай алхас баран хаалбыт сыыһалаах. Онон почтаҕа тиийдэххитинэ ол чэ маннык туохтаах буоллаҕына чэһи улаханнык долгуйбаккаттан киһи сүүрбэ хоккуобай иһин хайыан сөп, буйунуон сөп диэн сөп. Хэп уонна туох диэн ити ыарыы кэмигэр билигин дьиэ кэлэр барар даҕаны уустук буолла киһи почтадан сабыылаах буолуон сөп, киһи бэйэтэ ыалдьан олорор буолуон сөп. Оннукка буоллаҕына биһиги оттон дьиэттэн тахсыбакка олорон эмиэ урутар ньымалар эмиэ бааллар хэп. Бастакы ньыматтан почта сайтыгар киириэххэ сөп. Ол биһи дьоммутугар уустук соҕус буолуо. Онон буоллаҕына мобильнай бааннаахпыт. Аҕыс 968 150 67 15 диэн. Бу хаһыат эрэдээксийэ эрийдигит эрэ, эбэтэр бу ньүмэргэ эрийдэххитинэ биһиги бу мобильный баанынан сурутуохха сөп. Дьэ үчүгэй. Ити ньүмэрбитин биһи бу көстөр сиргэ байдам аттыгар ууран кэбиһиэххэ, биһиэхэ ыйытыы киирдэ истэбит. Дорообо. Алло, дорооболор. Үтүө күннэ. А, Истэбит. Сөп. Сөп. Бу Антонина Павловна диэн ааттаахпын. Эһиил республика үһүс сыла туолар дии. Ол онно ити хаһыаппыт цветной буолан таххыа дуо диэн ыйытаар гынабыт. Уонна той уосанан өйдүүбүн цветной кырааска сыаналаах диэн. Ол гынан баран ити юбилей бириэмэтигэр хаһыаппыт цветной буолан таххыа дуо диэн ыйытабыт. Сөп өйдөнөр. Сөп алгыы. Иккис ыйытыы. Дорообо. Дорообо. Истэбит, Бу үтүө күн. Ньурбачаан, Ньурбачаан Антонина Угапьева хаҥарабын. Ити баар суох тапталлаах хаһыатым дьонноро Иван Гаврильев уонна Капрыанов тахсыбытыттан үөрэн олороммун бу мин балыыһа аһытабын билигин. Хайдах гынаммын уон төрдүскэ дылы хуртарыахпын баҕараммын онлайн нөҥүө хуртараарыбын көрдөһөбүн баһаалыста ханнык нүөмэргэ хайдах төлөөн ыларбын кэпсиэххит дуо диэммин. Сөп быһаарыахпыт. Итини биһиги наһаа үчүгэйдик быһаарыахпыт. Биллэриэххэ Хаһыакка да уруйуохпут. Итинтэн наһаа Махтал улахан туох эһиэхэ. суох. Элбэх киһи ууртардын, төһө кыалларынан мин били тапталлаах хаһыатым Махтанабыт, Антонина, эн ыйытыыгын өйдөөтүбүт. Кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн эйиэхэ чопчу кэпсиэхтэрэ, хайдах дьиэттэн тахсыбакка хуртуохха сөбүн биһигини кэтээн, истэн көрөн олоруҥ. Махтанабыт. Алтынньы төрдүс күнүттэн уон төрдүс күнүгэр диэри бу хаһыаты бэчээти сурутууга чэпчэтии көрүллэн бу күннэргэ чахчы даҕаны ааҕааччылар бу түгэни, бу кэми мүччү тутумаҥ диэн биһиги сүбэлиибит. Оттон бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр Кыым норуот хаһыатыгар хайдах уртуохха сөбүй, күрүлгэҥҥэ уонна байдамҥа хайдах уртуохха сөбүн туһунан кэпсиибит. Бу нинэти ааҕааччыгыт Ньурбаттан Агафья Гуапьева ыйыппыта дии. Антонина Гуапьева. Антонина. Эп туох диэн мобильнай баннаахпыт сотовайтан киһи телефоҥҥа эрийэн сурутуон сөп, төлөбүрү мобильнайынан ыытыан сөп. Ону буолана хаһыат кэлэр нүөмэригэр туох таһаарба оһох таһаарыахпыт. Оннуттан биһиги мобильнайынан сыл бүтүөр диэри ылааччыбыт дьиҥэр. Онон туох да долгуйуман, ыксааман хаһыат кэлэр нүөмэригэр баар буолуо. Онон киһи Чэпчэтиилээх гынан сыл чэпчэтиилээх бүтүөр гынан дылы. курутуон сөп. Ол таһынан баллана ти былырынгаттан быйылгаттан QR код тен киллэрдибит. Мобильнай бааҥҥа көннөрү били туһаайан баран телефоҥҥун таҕайыаҥ эрэ кэрэх барытын бэйэтин арыйан таһаарар, хыанатын бэйэтин быһааран таһаарар, ааккын-суолгун суруйан баранан подтвердить диэн биһиэххэ наада. Ити экраҥҥа көстөр PR код. Көстөр. Ону буллаҕына биһиттэн кэлэр нүмерге барытын сиһилии оҥорон быһааран суруйуохпут. Дьэ. Кым хаһыат нэдиэлэҕэ биирдэ чэппиэргэ таххар. Дьэ, хайдах хомуйаҕытый? Хайдах хомуйаҕытын, ну, хаһыатыттан хомуйар курдук хомуйабыт диэбиккэ дылы дуу. Туох диэн, бу ыарыы кэмэ буолан, уопсайынан наһаа улаханнык оҕустардыбыт быһыылаах диэн мин холобур өйдөбүллээхпин. Биһиги дьиҥинэн быйыл 100 сылбытын туолар хаһыат тэрээһин бөҕөнү былааннаабыппыт да сыл хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы барыта ыалдьыт бөҕөнү ыҥыран аҕалыы, араас, араас омук дьонноро бөҕөтүн аҕалыы, ыһыахха илдьэ сылдьыы, биһиги бэйэбит кинилэргэ улахан дэлэгээссийэннэн, эрэдээксийэннэн тиийэн ыалдьыттааһын эҥин бука барыта үлтө хааһы да халамаат буолан билигин ханна да барбакка бу манна кэл мааскалаах буолар олороохтуубут. Оттон туох Итини таһынан та биһиги туох ханнык баҕарар хаһыат үлэһитэ тыа иһигэр сылдьар, дьону эргэни кытта кэпсэтэр эрэ буоллаҕына били үчүгэй бот олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан билигин биһиги барар кыахпыт суох буолан бу икки сылбыт буолан эрэрдэ. Икки сылбыт буолан. Икки сылбыт бу манна хаайыллан олорбуппут. Аны туран онно туох диэн мэлдьи киһиргэнэн кэпсиир этибит бу иннинэ дьэ туох диэн. Ээ ол биһиги хоруона вируһун аайы кыһаллыбаппыт. Атын тэрилтэлэр бүтүннүү дистанционно барбыт буоллахтарына биһиги наадыйбакка үлэлии олоробут. Кыһаллыбаппыт эҥин диир этибит онтубут ол ол ыарыыбыт манна биһиэхэ хас да түһүмэҕинэн ыалдьыттаан улаханнык алдьаталаан. Инньэ гынаммыт дьэ бу кэнники нүөмэрдэрбитигэр кирдьик били сиирэ-халты түҥ-таҥ ото киһи бүтүн үүтэ ыалдьан хаалбыта дьаабы буоллаҕа. Ити мин хайдах хомуйаҕыт диэн ыйытыым биир ис суолталаах. Дьэ холобур бүгүн ити учуутал күнэ буолла. Сөп. Итини эһиги олох мүччү туппаккыт дии. То бу неделя устата барбыты биһиги холобура кыымтан кэлэр өттүгэр хайаан даҕаны уопсастыба бу рубрикатыгар буоллун, култуура киэнигэр буоллун. Итиннэ дьэ төһө элбэх суруналыыстар уонна бу билигин хамсык кэмигэр дьэ хайдах үлэлииллэр? Чэппиэр айы журналистар бары холобур хассыарда уон чаастан мустаммыт мунньахтыыбыт. Хаһыат хас биирдии холо бастакы балаһаҕа туох турарый, оннук материал турара сөп ту сыыһа ду барыан ду сөп суох ту диэн. Иккис балаһаҕа тугу хуруйабытый диэн. Туох онун буола турарый, туох быһыы-майгы буолла, ханна ким кэллэ барда диэн. Ити курдук бүүс бүтүн хас биирдии балаһатын барытын илдьиритэн оҥоробут, былаанныыбыт. Холобур, онно бу буолаары турар учуутал күнүн эмиэ холобур бу тахсыахтаах, бу чэпиэкэ тахсыахтаах хаһыакка үс үс холобур. материал бэлэмнэнэ сылдьар. Ити. Үс эрэ буолбатаҕа буолу мустаххата. Уонна то туох диэн үлэбитигэр урут холобура тиийэҥин кимэр кытта болдьоһон баран тиийэн интервью ылар, ханна эрэ мунньахха баран олорор дигин билигин туох да кыаллыбат бука барыта түлүпүөнүнэн инньэ гынан туох буолу түлүпүөнүнэн били кэпсэтэ олорор киһиҥ хайдах тугу ханыы олорорун эҥин үчүгэй баатык ири-хоро кэпсэтэр кыаҕын тыыннаах кэпсэтии тахсыбат тыыннаах кэпсэтии үчүгэйдик хатаан тахсыбат инньэ гынан оттон хаһыакка бүтүн түһүн биир туохтаах буоллаҕа дии. Дьэ, итинник уустуктары аахсыбакка Кыым бу биир үйэлээх бэлиэ ыһыллаах Кыым бу хамсык кэмигэр бэйэтин ис суолтатын, ис хоһоонун сүтэрбэккэ айымньылаахтык үлэлии олорор. Оннооҕор сэрии кэмигэр бэчээт тахсар этэ. Бу билиҥҥи кэмҥэ саханы саха дэтэр итиэннэ саха дьылҕатыгар улахан тирэҕи уурар норуот хаһыата Кыым бөҕө куту сүрү иҥэрэр көҥүл тыыннаах Кыым хаһыат суруналыыстара айымньылаахтык үлэлии-хамсыы олороллор. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, баһаалыста. Ыйытыы суох. Быстан хаалла, эрийэн кэлиҥ. Туох диэн, ити дьон били тираж түһэ тураа диҥин диэн усайынан билигин дойду үрдүнэн тиражтар туох тынырыктык били уулбутун уот сиэбитин курдук түһэ тураллар. Хаһыат турунаал боҕолох били пачканнан диэбиккэ хабылла тураллар. Оттон ол кэмҥэ биһиги хаһа сылбытын доо алтыс алтыс сэттис сылбыт буолла быһыла. Тира хурутуубутун букатын түһэрбэккэ тутан олоробут. Биир таһымҥа турар. Биир таһымҥа 12, 11 эҥин тыһын ити хурутуута, ону таһынан атыыта түһэр. Урут кити маарын сен харбыттара дии биһиэхэ аҕаланнар атыылыыллар иҥин урбаанньыттар иҥин диэн ол курдук инники массыынаннан били чааһына дьоннор ылалар тарҕатар эбит буолахтан билигин олор ыарыы буолан хос кыһал эрэйи көрсүмээрилэр тохтоон хаалбыттарын түмүгэр ити розницаҕа атыыбыт түһэр ити ити атыылааһын оттон урутуубутун тутан олоробут оттон сүрбэттэн тахха тыһыынча лаах кэмҥит баар этэ дии Оннук баар була сылдьыбыта. Биһиги отут этте тыһыынча тиражтан сылдьыбыт. Өссө. Билигин уһэтте битти. 17 курдук. 16 билигин өссө 16 буолла. 16-тан тахха буолла. Ичче тугу этери? Олох хаамыытын аайы дьэ Ото күн-дьыл баҕайы ыбылылан иһэр буоллаҕа. Сааһырбыт ааҕа үөрэммит көлүөнэ баран иһэр, аахпат Ол көлүөнэ баар улаатан иһэр хомолтото. диэн. Дьэ, ити санааны биһиги өссө салгыы илдьиритэн кэпсэтиэхпит, истээччилэрбитин холбуубут, ааҕааччыларбытын кытта кэпсэтэбит, дорооболоруҥ. Алло, мин боппуруоспар эппиэттээбэтигит. Ити элбэх ааҕааччылаах хаһыаппыт ото республика үһүс сылыгар цветной буола таххыа дуо? Ити суох диэн. Ити ити туһунан мэлдьи наһаа элбэхтэ этээччилэр. Бу улахан тиражтаах хаһыаппыт тэнэҕэ тоҕо цветной буолбаккытый диэн. Цветной буолар буоллаххына хаһыатыҥ сыаната икки төгүл үрдээн хаалар. Ити холобура ити чаҕыл диэн алросалар балаһалара ый баһыгар атаҕар цветнойунан тахсар. Итинтиҥ сыанатын букат ити баара уоҕа түөт балаһа кыбыллара туох тоҕо тэбэн кэбиһэр. Аны туран урут бырааһынньыктарга таһын цветной кыннар этибит. Он тубу демиэ икки төгүл үрдэтэн кэһэр. Производствотыгар били сыаната барар буолан. Туох та били барта крас краска хыныта диэн туох та дирээн буоллаҕа. Инньэ гынан хайдах даҕаны тубу итеңҥэ бу мантыбытын тутан хабан Чараас харманнаах киһи уйбат гынан баран оттон баҕар Ким да урутуо хуоҕа дии цветной биир эмэ холобур айа саам улахан ол бэлиэ күннээҕи тугу толкуйдаан көрүөххэ сөп буолла. Анаан минээн холобура сүүс сыллаах хатаххарыгар диэн. Өссө истэбит дорообо. Истэбит үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Баһаалыста. Барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу учуутал күнүнэн биир сыһыаннаах дьон буоллаах дебикка бары. Уонна учууталлар эмиэ барытын эҕэрдэлиибин. Бу Дьокуускайтан Сантаева диэн хаҥарабын. Уонна тугуйдых баран дири ити сайка тахсардылар да ити кыым күрүлгэн күрүлгэн холобура тылбаасча диэн эмиэ баар дии. Ону кэпсээн биэриэххэ дии уонна барыгытыгар хитиһиини баҕарабын, эҕэрдэлиибин сүүс сыллааҕынан. Өссө мин аккаһан эрэ хайын били Кириллин баарына туохха корректорынан индэлии сылдьыбыт онон сыһыаннаахпын курдук. Сайтка туох диэн Сайтка баргыт туо диир. О, сайтка буллаҕына сайт бэйэтэ туспа таһаарыы буолар, ол гынан баран хаһыакка тахсыбыт сүрүн-сүрүн бэлиэ материаллар холобур сайтка бараллар. Хаһыат барыта тахсыбат. Ол онно литература буоллун, публицистика да барытын да киирэр холобур. Бу күрүлгэни биир өттүнэн бэйэтэ эмиэ суруйааччы олус айымньылаах Афанасий Гуринов арчылан көрөн-истэн таһаарар буолан этэргэ дылы бу туох баар биһиэхэ бэчээккэ хаҥа тахха турар уус айымньылары, кириитикэни бүтүннүүтүн ырытыыга наһаа туһалаах. Хайдах булуой дьэ? Кини төһөтүн хайдаҕай дьылҕата? Күрүлгэнде. Күрүлгэн билигин бу холобура бу байдам уонна күрүлгэн ыталлар дүүһэ. Россия үрдүнэн национальнай тылынан тахсар хурунаалларга бу байдам тираһынан бастакы сылдьар. Россия үрдүнэн күрүлгэн арааһата иккис буолара буолуо. Иккис буолуох. Отто син биир үчүгэй. Оттон туох буолла? Хаһан эрэ Баҕайах ыллааҥҥа диэбит уонча сыллааҕыта бу күрүлгэн уонна байдам уон алталыы уһэттэрии тыһыынча тираһынан тахсаллар эбит. Оттон билигин оттон туох туох буолла? Кэмэ. Кэмэ уларыйан кынан баран оттон иккилии иҥин тыһыынча хурутааччылаахтар дии. Балтараа икки тыһыынча иҥин курдук хурутааччылаахтар. Ити стабильный холобур. Таһымыгар турар. Өссө истэбит үтүө күннэн. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу куораттан Афанасий Сергеев. Бу наһаа үчүгэй передачаны биэрэ тураргытын итиититтинэ эҕэрдэлиибит. Уонна бу наһаа били кыым хаһыата туох суруйар айас наадалаах дии саныыбын. Ону бу кыым хаһыат айас бу саха сиригэр үчүгэйдик таһаарал үчүгэйдик таһаараллара наада дии саныыбын. Холобура киһи уруйдаҕына холобура мин сурук суруйан ыыттахпына туохтууллара хороҕор эй бу иэнэ манна таххыбат игин диэн хааллара кээһэр ону үчүгэйдик тыа мин тыа сиринэн туһунан суруйабын наар тыа сиригэр хайта оттоон мастаан сылдьарбытын айылҕаҕа хайдах киһи иһин туһунан суруйабын ону үксүн хороҕор таһаарбакка ти эрэдээктэрдэр быһан хааллара кээһэллэр ону Дьигинэ үчүгэйдик толору суруйаллар буоллар, ити кыым хаһыат эйэс үчүгэй хаһыат. Итиннэ үчүгэйдик суруйуу ханаада дии санаалаах. Ким диэн Афанасий Сергеев. Иккис телефон ылан баран Иван Питтерин эрэ дорообо. Дорооболорум. Истэбит. Куораттан ыҥырабын Уйбаан диэн. Туох бу комбит ыарыынан туох төлүгэрдэ элбэх кырдьаҕа өлөхтөөтө. Ону учуоттууллар да бу хаһыаттар төһө бырыһыан буолуо этэй бу кэлэр сылга диэн. Кэлэр хылга төһө киһи өлүү Хайдону киһи Сурутуох ахсааччыта кичиинэтэр быһыла. Хуох туох диэн хурутааччыбыт ахсаана түспэтэр ханнык диэн биһиги биһиги хайдах даҕаны били өлөн да төрөөн да туран уон биир тыһыынча бутун хайдама гынан тутан хааллахпытын хатанар диэн диэн олох наһаа кытаанахтык оҥостон сылдьар дьоммут биһиги бэйэбит испитигэр. Уонна бу ыарыы турбута хурутууга дьайбата. Осы били куһаҕантан киһи дөкүлэр диэбиккэ дылы ыарыы тарҕанарын саҕана хайын хайын биллэн кэлэн соһуталаабыт. Тоҕоннук буолта булы? Дьон дьиэ хааллан олороллор таһыдьа кыахтара һоо мин диэн курдук буоллаҕа дии. Ити Афанасий Сергеевка хурук хурук барыта тахсар буолбатаҕа. Ити ол Ити хорохчоннор дьэ кэлэн баран дьоһурукпун таһаарбатык диэн кыыһыраан боҕо буолан ону дьэ туханнык бэйэлэ хуруга эппит баҕан диэн тиийэн көрөм ээ даман эппит эбит дуу диэх курдук ол хурук барыта ис хоһооно хаһыа ирдэбилигэр республикаҕа барытыгар тарҕанарга эппиэттэһэр буолбат. Оттон редактор хадары көннөрөн бу санааны киллэриэн хороҕор көннөрөр да көннөрүллэллэри киһи көннөрөр кынам хороҕор киһи көн Көннөрөр да кыаҕа киһи кыаҕа хоруктара баар. Ис хоһоонунан. Ол аата ааҕааччы бу кыымҥа бэйэтин суругун ыытарыгар эмиэ ис хоһоонноон уонна этэргэ дылы ааҕааччыга бу судургутук тиийэригэр сөптөөх вопроһу туруорсарга кини эмиэ бэйэтэ итиннэ эппиэтинэһи сүгүөхтээх. Биллэрии кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Норуот дьылҕатын түстүүргэн аллаах оччолорго 1921 сыллаахха аан бастаан Манчаары аатынан буоллаҕа дии. Бэчээттэнэн тахсыбыт Кыым норуот хаһыата сахалыы тыыннаах, көҥүл куттаах Кыым хаһыат быйыл төрүттэммитэ биир үйэ буолла. Бу бэлиэ ыһылга дьэ Кыым Бу норуот хаһыата чахчы даҕаны өссө баай материаллары уонна оттон бу ситим медиа бөлөх иһинэн тахсар күрүлгэн, байдам хаһыаттарыгар итиэннэ бэйэтин бу холобур сэбиэскэй спорт спорт Якутии эмиэ социальнай ситиминэн интернет нөҥүө истээччилэргэ, ааҕааччыларга, көрөөччүлэргэ биир бастакыннан тиийэр күүтүүлээх элбэх хонуннаах буолар. Мин өйдүүбүн былырыын Иван Иванович уонна Альберт Гаврильевич эмиэ студияҕа кэлэн дьэ сурутуу туһунан кэпсииргитигэр суруппут дьоҥҥо этиҥ түспүт маһын бэлэх биэрэбит диэн. Быйыл оттон диэнник курдук бар дуо? Сурутуу. Сэр Альберт кэпсиигин дуу? Чэ кэпсээн. Чэ туох диэн. Биһиги былырыын Ото былырыын сайыны быһатты бile харатыыны кэтэн тахсыбыппыт бу Альберты кытта. Били этиҥ охсубут маһын киһи бул охсубат. Тоқтырык посуолтан бадараан боҕону оймоон, бу сынан таһаан иҥиннээн сор боҕону наһаа элейдэммиппит кижик уһун айыны быһа. Ол маһы көрдөөн ылан. Этиҥ охсубут маһын керде-керде, сүгэ-сүгэ. Уххан диэн хирдьиттээх. Уххан хирдьиттээх киһи бэрдэсө кини баар буолан диэбиккет. Онтон бу быйылгы 2022 кыһыл бастакы аҥаарыгар хуруппут дьоҥҥо анаан биһиги арыы атын бэлэҕи оҥорон олоробут. Онтубут туох оҕус. Бэрт кыракый киниискэ буолуоҕа. Ото биһиги сөбүлэгин ылбыппыт, ити ким Васильев Иван Герасимович Алгыс Уйбаан диэн оттон бүтүннүү билэргит буолуо. Туймаада ыһыаҕын алгысчыта. Улуу Туймаада ыһыаҕын алгысчыта, кубулуйбат алгысчыта, өр алга үүрбэтчэ сылы быһалҕаабыт, оттон нэһилиэнньэҕэ киэҥник биллэр улахан алгысчыт буоллаҕа диэн. Кинини кытта биһиги сүбэлэһэммит, кыттыһаммыт оҥороору гынабыт диэн. Хас биирдии саха ыалыгар уопсайынан алгыстар диэн сөп. Бу хаҥа оҕо төрөөтөҕүнэ бу ыаллар тугу гыныахтаахтарый, туох иэри оҥоруохтаахтарый, хайдах алгыахтаахтарый, тиэргэннэрин дуу, уоттарын дуу хайдах алгыахтаахтарый, оҕону хайдах туох иэри оҥоруохтаахтарый. Холобур, ким эрэ чэ бултуйда, ити холобура диэнтим, ким эрэ тугура наһаа улаханы бултаан кэллэҕинэ тыаҕа сылдьан туох сиэри оҥоруохтааҕый, ким эрэ дьоннор ыал буоллахтарына хаҥа дьиэҕэ киирдэххэ били хамсык диэбиккэ дылы били ким эрэ оттон айылҕа сокуонунан анараа аттанар буоллахпыт дии. Ол барарга туох иэри-туому хайдах оҥоһуллуохтааҕын Дьолук туһалаах баҕайы эбит дии. Диэн манна кыракый баакына туохтан элбэх туохха лиискэ хурулла сылдьар. Киһи барыта ону көрө сылдьан ээ бу маннык диэн киһи барыта билэр буоларын Хорох курдук ардыгар туох буолар? Кинигэҕэ барыта баар буолар. Гынан баран уһуннук киэҥник буолан киһи дьэ умнан биһэр кинигини ааҕыан ду Ону хостуон көрдөөн итэҕэлдьиир. булуохха Ону наада. бэт кыракый маннык киниискэ арыйа баттаатыҥ, оҕо төрөөтө тугу гынабын, арыйа баттаатыҥ бартан ырылыччы хурулла Үчүгэйдик да сылдьар буолар. токкуйдаабыккыт ээ. Ол хаһан дэтиийэҕэй? Ол 2022 сыл бастакы аҥаарыгар уруппут дьоҥҥо тотуох диэн олунньу олунньуттан олунньуга тиийэн киирэн барыаҕа. Олунньу бүтүүтүгэр кулун тутар хаҥатыгар эбэһээтэл оннук тиийиэҕэ. Ыытаҕыт ту кэлэннэр ылар Ол ону биһиги почталарга былыр-былыргаттан тарҕаппыт механизмнаах. Хаһан эрэ бile мандар бile туоҕун Биэс харахтаах биэс билиэтэ. хараҕын ыыппыппыт, онтон этиҥ охсубутун ыыттыбыт дэгин. Чэ ол ыыта үөрүйэх дьоммут. Дьэ Тиксэрэбит. Холобур этин аһан наадалааҕай. Бу тугуна бэйэҕит хаһыаккыт даҕаны ис хоһоонугар бу. Тирээн кэллэҕинэ киһи билбэт иҥин буолан уолуйан иҥэн хаалар. Сөпкө этэҕин. Хайдах гынар баҕай бити. Оннук кыныллааччы дуо ким билэрий диэн хүүрэкэлээһин иҥин буола сылдьыбатын курдук гына. Оннук. Оннук. Ыйытыы киирэр дорообо. Дорооболорун. Истэбит. Букуруска Малай Скрябин. Хаамай элбэх ахсааннаах саха сиригэр учуутал аймахтан бу бүгүн бырааһынньык күҥҥэ бу Тэтим радиотыгар, норуот радиотыгар учуутал кэлбэтэҕэ, ыҥырыллан кэлбэтэҕэ хомолтолоох диибин. Уонна болотон күн хаһыаты 100 сыла чугаһаан иһэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна маннык реплика курдук этэрдээхпин. Ол күн хаһыат 100 сыллаах юбилейыгар ол өҥнөөх хаһыат таххара дуу, таххыбата дуу улахан суолтата суох диибин. Оттон ис хаһыат ис хоһооно буолар кылаабынайа. Ис хоһооно үчүгэй буоллун да үчүгэй хаһыат дэнэр буолар. Ол кыһыл дуу, күөх дуу өҥнөөҕүнэн өттөйбөккө эрэ күн хаһыат оттон үчүгэй ис хоһоонноох таххарыгар баҕарабын. Ирмалайга минне этиэм этэ, бу хассырда биһиэхэ хассырда бастакы ыалдьыппытыгар биһиэхэ студияҕа Федосия Васильевна Габшева кэлэн барбыта хассырда. Күнүс бу биһиги эрэ эфирбитинниин инники күөҥҥэ ити учууталлар династиялара буолбут Чиряевтар билигин дьэ хаһыс көлүөнэ буолла ити эдэр эмиэ уоллара Саха гимназиятыгар эмиэ улахан билиниини ыла сылдьар Николай Чиряев эмиэ коллегатын кытта кэлэн барда. Онон бүгүн биһиги радиобытыгар учууталга аналлаах улахан эфирдэр бара тураллар. Уонна бүгүн биһиги эфирбитин эмиэ учууталлартан хаҕалаатыбыт. Бу холобура бу Альбина, Альбина бэйэтэ эмиэ учууталлаабыт киһи, Бүлүүгэ биир сыл учууталлаабыт киһи. Мен холобур, мен холобур Ленскэй улууһугар үс сыл учууталлаабытым. Мин билигин уонна хаһан эрэ сааһырдахпына оскуолаҕа учууталлыы барыам диэммин наһаа ыраланаһан ыйбын түһээн кытта түһээн кытта көрөбүнэ. Уонна ти командировкаларга тиэн оскуолаҕа киирдэхпинэ перемена оҕолор ыстан лиһигирэһэллэрин тыастарын сүүрэкэлэһэллэрин тиитэхпин туохтан аһаа уҥуоҕум хамсыар долгуйабын уонна хаан эрэ манна иһин биир учууталлыы кэлиэҕим диэн түбүбэр сылдьар. Альберт Капрынов эмиэ бэрт кылгас кэмҥэ да бэрт кылгас кэмҥэ гимназияҕа учууталлыы сылдьыбыт Учууталлыы сылдьыбытым. Саха литературатын культуратын эмиэ үөрэппитим. Онон ол кэлэн учуутал күнүгэр эфири буортулуу олоробун диэн наһаанаммаппын доҕорум. Сөп. Уон эти биир өттүнэн эмиэ сөпкө эттэ быһыылаах. Хаһыат бу өҥнөөх буолуутуттан тутулуга суох кини ис хоһооно диэн. Биллэн турар бу. Биллэн турар бу этэбин дити хаһыаппыт бу күннэргэ кидик били ыарыы иҥин бөҕө буолан хадары кыратык кыратык сымсыы сылдьыбыт буоллаҕына билигин үлэһиттэрбит бүтүннүү кэлэн онно тобус-тору лиһигирэһэн олороллор дьэ мантан антах дьэ үчүгэй аҕайдык үчүгэй аҕайдык диэн дьон остоҕо сылдьабыт. Альберт, тута бу күннэргэ дьэ бу сурутуу кэмигэр эн аҕааччыларгар өссө тугу туһаайан этиэҥ этэй? Бу кыымҥа суруталларын курдук, өссө кинилэр кэрэхсэтэр курдук, бүгүн биһиги бу эфирбитигэр бүтэһэх түһүмэхпитигэр. Ити эте битти ханна даҕаны хурутуу түһэ турар диэн Россия хаһыат боҕото хабылла, журнал боҕото хабыллар, ону биһиги бу хаха дьон ааҕар буолан, ааҕааччылардаах буоламмыт, бу күн баччаҕалы бу эриһэн олоробут. Бу 11 тыһыынча хурутааччылаахпыт, тираспыт 10 тыһыынча буолан тахса турабыт барытыгар ото кинилэргэ мин махтаныахпын эрэ баҕарабын. Оннуттан хурутуу буола турарын умнумаҥ, 14 чыһылаҕа диэри чэпчэтиилээх хурутуу мобильныйынан ылабыт, QR-кодан тутабыт, сайтынан хайдах Хаама хүрнэ мунаахсыйар буоллаххытына эрэдээксийэҕэ эрийиҥ, телефоннарбыт хаһыат кэннэ суруллаах дьыла барытын сиһилии быһааран биэриэхпит. Онтон ааҕан хурутун диибин. Былырыыҥҥа дылы эһиги бу айар бөлөҕүнэн аҕааччыларгытын кытта көрсөн ноҕор Кэбээйи кытыы нэһилиэктэригэр тиийэ барардыгытчи баамач. Олоннооҕор Кэбээйигэ диэн буолду. Биһиги олох туохтаҕын мээнэ киһи тиийбэт ыраах хотугу муустаах байҕал кытылыныгар кытта тиийтэлии сылдьааччыбыт. Наһаа элбэх айанныыр этибит, онтубутун бу наһаа суохтаан эрэйдэннибит. Аа, инне диэн. Киһи тыына быара хаайтар. Киһи тыына быара айанны үөрэнэн хаалбыт киһи эрэйдэнэр. Аа, оннук бөҕө буоллаҕа дии. Оннуттан атах тэпсэн олорон ааҕааччыны кытта кэпсэтэр кини санаатын истэр хаҕа. Уонна ити бу быйыл быыбар буолан ааста дии. Урут быыбар буолар ханнык ким төһө бырыһыаны ыларын бүтүн дьону кытта көстө сылдьар буолаҥын барытын Иисус билэр бул. Биһиги манна Сабаҕалаан дуо? Мөккүһэн прогноз оҥорооччубут онно мен хаһан да сыыһааччым. Бу быйыл айаннаабатаҕым дьону кытта кэпсэппэтэҕим өр буолбут буолан туох даҕаны олох быйыл быыбар түмүгүн көрөн баран айбыын туох үһүрэй диэн. Дьэ ити курдук норуот сыыспат, норуот алҕаһаабат, этэргэ дылы билэн, көрөн, аха, уонна ити этэргэ дылы хаһыат баар буолан бу билиҥҥи олоххо кини хамсык ордук кэмигэр доҕордоох, сүбэһиттээх, Оннуттан бу тэбис тэҥҥэ дьиэтин, дьиэтин иһигэр олорон ааҕар, санаатын үлэстэр кыым доҕордоох курдук сананар. Өссө холбонобут, дорообо. Алло, дорооболорун. Истэбит үтүө күн. Эҕэрдэ, бу куораттан Сивцев Яков эрдим. Бэрэ ити үбүлүөй диэн дии. Оттон саха эрэ эмиэ биһиэнэ эмиэ үбүлүөй диэн. Хайдах эбит Эһиил буолар биһиги Саха эрин автономията. Хуо, туо, хахайра хаһыат дии. Хахайра хаһыат дии. Быдьаһы курдук су хайдах. Уонна бара ити билин дигидде хамсыгынан иин диэн. Инде эһиги дьэ тугуларытар токуйдаахатай. Туорулларыы хайдара киддик дьону хүтэрбэт кине бу ааҕааччыларгытын хүтэрбэт кине. Баһыыба дьэ. Хырдатаргы болар. Ото хаһыаты уларытарга диэн диэнигэр хаһыат ис хоһоону тупсуохтаах. Онтон атын туох табарыйаан ол светной оҥоруу оннук маннык эҥин деп хаһыат ис хоһоонун үчүгэй гыннаххына ааҕааччылаах буолуохтаах мөлтөттүҥ да тутуу хоргутаахтыаҥ өттү бүтэ турар буолла. Ити саха эрин кытта диэн. Оттон юбилей туһунан. Юбилей биһиги бу кэнники бу тоҕуһуонус это туох диэн. Кыым хаһыат 90 сылын, 95 сылын, бу 100 сылын биһиги үйэ тухары былдьаһан, былдьаһан тарыһан ылар идэлээхпит. Ото туох диэн. Дьиҥинэн онно туох даҕаны киһи омнуулуура суоҕа. Биһиги холобура бүтүннүү хахалыы хаһыаттар бары кыымтан үөскээн төрөөн тахсыбыт дьоннорбут бука бары үчүгэй баайты үөрүүлээхтик бары өйдөһөн, мустан, түмсэн ыларбыт буоллар туохтан наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн мин холобур Быйыл онон холобур Ил Дархан Айсен Сергеевич хахалыы официальный хаһыат тахсыбыта 100 сылын бэлиэтиибит диэн ыйаах таһаарбыта холобур. Онон бырааһынньык Ол хахайра дуу, кыым дуу иҥин диэн буолбат. Онон чити барбытыгар. Мин өйдүүбүнэ кыымҥа оччолорго бу саха суруналыыстыкатыгар дьахталлартан аан маҥнай суруналыыс идэлээх Федора Петровна Егорова өр кэмҥэ дьаһалайбыта дии. Ыарахан оҕус кэмнэр этэ ол кыйдьыга. Ити курдук дьэ үлэлээн ааспыт дьоҥҥут аатынан хайдах эрэ журналистар ортолоругар дуу, ааҕааччылар ортолоругар дуу, бириэмийэ дуу, туох эрэ өйдөөн, ханаан, бэлиэ эҥин курдук итинник көрүллэр да эһиэхэ. Оннук улахан туохтаҕын анал бириэмэ. Холобура ити Амма Чигэйин бириэмийэтэ конкурстар. Итинник конкурстар биһиги элбэҕи ыытабыт ээ. Дьоҥҥут аатынан. Ох, дьоммут аатынан буолбатах. Уопсайынан. Уопсайынан. Истэбит. Ыйыт эрэ. Өр кэтэстим дорообо. Истэбит баһаалыста дорообо. Ол хаһыат үбүлүөйүнэн оттон киһи барыта эҕэрдэлиирэ буолуо. Мин оттон бу иһигэ хаһыаккытын кэнники сылларга ити учуутал идэлээх уонна үөрэхтээһин проблематыгар сытыы соҕус ыстатыйалары суруйар Нина Моисеевна Герасимова ыстатыйаларын ааҕаарыбын точно билигин бу күн бүгүнүгэр диэри ити кыымы суруттара олоробун. Онон билигин мин антан аны ити кэлин кыымҥа кэнники сылларга Сунтаартан төрүттээх Туйаары Сиккиэр диэн кыыс эмиэ сытыы соҕустук суруйар. Ити былырыын ааспыт 20 сылга бу хамсык ыарыы туһунан кини итинник дириҥник ырытан суруйбутун курдук ыстатыйалары кэлин ким даҕаны таһаара илик. Ол иһин оттон кыымнарга баҕарабын бу маннык ити Нина Моисеевна суолун батыһар итинник эдэр дьоннор кэлэ турдуннар уонна Туйаара Сиккиэр суруйар темата өссө кэҥээтин уонна сытыы хорсун буоллун. Куттамсах киһи суруналыыс буолан дьоҥҥо куһаҕаны эрэ оҥорор. Куттамсах киһи суруналыыс Ыллыбыт, эн санааҕын иһиттибит. Сөп ото тиэн наһаа үчүгэй куттамсах киһи суруналыыс буолбат диэн саамай уот харахха эттилэр. Нина Герасимова Туйаара Хиккерден биһиги бэйэлээх бэйэбит дьоммут туохтаҕаны били кырдьаҕастарбыт, адьырҕаларбыт диэбит курдук дьоннор оттон үчүгэй суруналыыстар буоллаҕа диye. Дьон наһаа өйдөөн биһирээн итэллэрин наһаа үчүгэй истиэххэ. Альберт эн ханан. Сөп оттон бары үчүгэйи баҕарабын. Инстаграм барахырытта дият бұның нети. Э кырдьык арба даҕаны бүгүн бүгүн Инстаграм барахырытта Твиттер онон холобур хаһан баҕара барыан сөп. Оттон Кыым хаһыат биир күнүн умуллан хаалбат. Оннук. Онон Кыым хаһыат өрүү дьоҥҥо норуокка сырдыгы сыдьаайар Кыымҥа сурутуҥ доҕоттор. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.